Allar foigambore formadde, tuáñra gan gade maiyafuain no kinno, ín besa kina no goijjo, ín kini nuainno górot maincé hoctho faibo. Engorí dhul baijjé de yíantu alemor gór asé, háfezor gór asé, imam sáfor gór asé, bibinno nomazi maincór gór asé, maiyafuainde tahajjud foribo, bura maincé tahajjud foribo, moloi sáb tará tahajjud foribo. Raite raitbót zodi uggúa musolman bái ar uggúa musolman báiyoré hoctho der dóile, gúm zaito no dile, ibáre tahajjud fori no faribo, tahajjud goli zaibo. Tahajjud foijjé de ibár zedin ebadot goli zaibo. Gan bazana diyóre, nattol diyóre gúm zaito no de, manúic ibáttun dhabol gún óibo. Musolman bái bondú ól, Allar foigambor no kiniba. ولا تشتروهن, no besiba, no kiniba, no besiba. Allar foigambore formadde, ze honikka endilla gan besa kina goribo, feeling besibo, gan besibo, Allar foigambore ki hoór? Ahérittu hoibo, ولا تشتروهن, no besiyo, no kiniyo, ولا تعلموهن, gan no cíkaiba, no cíkaiba. Yá cíkan na? Bout zoner bibinno cílfi óle, bibinno añárar singar óle gan gaádde hoódde na yá? Koumor fuain borbad zaite beci din no laibo. Ankorik hañsáiye. Dawot diya no foribo, oinno zatittú oneggúne zaibói de, eçe na dormo yián gom beci. En hoóre fara zaibói de. ولا تعلموهن. Musolman maiyafua morotfua, nizor fuaindóre gan nize no cíkaiba, nize no cíkaiba, cíkibálla fuaindóre yó order no goríba. E musolmanor juwan ól, murubbi keram ól, bout endilla murubbi ókkolor fuainde gan gai gaiyóre, gan gai gai nizor femili soladde manúic asé, zedune gan bazanar thiañ bebohár goríbo, in beggín nicár dhikka haram óibo. In nicá há zendilla haram, héndilla haram. Kuranor tofsir kúli sailé beggín faa za. Bout manúic óle, alem ulama ekram ókkole zodi Kuranore fat fat gorí buzái de dóile, ete bout zone etek gorí aiyé. Musolman bái bondú ól, etek goródde no. Aijja ailla kiyamotor maçor mazé zedune gan bazana gaibo, alemor hotá no manibo, kiyamotor maçor mazé beggún mujrim bonibo. Allar hañsé dóra háibo. Ek lombor mazé no kiniba, no besiba, no cíkaiba, ehón cíkan né? Ere bout Facebook or mazé bout fuain lotte, etotor fuain na. E kittú lite ade di hore duai kunuttú fusár goi saiyo na. Añí no hoito sai diriya. Toi duai kunut no aiyé, attahiyatu no aiyé. Endilla fuain de bout gan ek kuttú lite ade di hore di. Ere hoto zone video gorer de. Nattor dol kúillodde né, musolmanor juwan. Kemor mazé nattor dol kúillodde. Gan gai gai zibonor mazé dec lot no faibo honodin. Gan gai gai dec lot fa niki? Musolman bái bondú ól, dec lot faito mone hoódde óile Allar hókum, Rosulor torika mutabek sola foribo. Matár sul óite thegor nok foijjonto Rosulor torika aiccé de óile, tuáñr roge reca, kecome kecome, pocome pocome, kecor gujja gujja, Allar muhábbot faa zadde óile, endilla muhábbot ola manúic 10 mujahed bonile Allah házaror uottú zitaibo. Gankur, nicakur, zuakur, inor zoriya Allah honodin kamiyab, decore kamiyab no gorí. Zole, zua kélar, nica kélar, endilla nica hár, gan bazana gorí, indira ar tula de ditará, duniyar mazé tuli de ditará, duniyat social mediat tuli de de na. Zedún gan wagera goredde manúic ól asé, zedún añárar juwan báiyain ól asé, ó báiyain ól, aijja ailla kiyamotor maçor mazé fottóm loi sual goríbo, tor umor gán hoçé hoçé hosai? En hoilé Allar hañsé háziri ki diyum de ya? Dui lombor mazé sual goríbo, tuáñr juwani gán hoçé hoçé hosai? وعن شبابه فيما أبلاه. Juwani hoçé borbad diyos? Gan gai gai bijini gottal loi goijjó de, kintu poigambore mana goijjé. ولا تعلموهن. Gan no cíkaiba, no cíkiba. Ekzone gan gar, házar zon borbad zar goi de. Ekzone gór nosto, sóbai dukko fai. Bura burir bekkúa mokula. Ekzone bóle gorib nosto, beggúne hosto faibo. Ó bái, biranir mazé kerasin olfo foillé ói zagói. Há fore né? Musolman hodin biranir moto. Musolman hodin birani kiyólla? Biranir zendilla dam asé, musolmanor héndilla dam asé. Ó musolman bái bondú ól, fordanocin maa boináin ól, añárar dhíka bicí bicí tiañr etebaró bicí baijjá, bolor etebaró baijjá, guccír etebaró sailó baijjá, zonogonor etebaró sailó baijjá. En en manúic ól dhaktahánar mazé ocúk óiye dé, kissúttun feçor biyaram, kissúttu feçor bútore fattór óiye, kissúttu dhaibitis biyaram, kissúttu añti bodola forer. Endilla biyaram loi dhaktahánar mazé bicí manúic ól, maiyafua morotfua bicí kúcali gorér. Ó musolman bái bondú ól, ó fordanocin maa boináin ól, Allah saitó bóli añáre yó eçe bútore gorí faittó, biyarammar bútore banai faittó. Allah e donore aramiyot raikké diyan, Allar hañsé ekka ekka cúkuriya gora foribó, bicí cúkuriya gora foribó, bout bicí cúkuriya gora foribó. Allah onora beggúnore Allah gar aramiyot diye diyanore Allar hamor mazé haçai faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Musolman bái bondú ól, Allar poigambore formadde, hono maincóttu zodi añí Muhammadore saitó mone hoódde óile, añí Muhammad loi muanaka musafaha goittó mone hoódde óile, uggwá hokkani robbani alem, endilla uggwá alemor cehera saiba, alem loi mulakat goriba, añí Muhammad loi mulakat gorile, musafaha gorile, zedin sowab óibo, alem ulamar cehera sailó hedin sowab óibo. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, en ekkán zomana sar motto ai zaiboi. Onorar mosjidor mazé, morkozor mosjidor mazé ze imam sábe nomaz forar, endilla uggwá alem umar zomanar mazé no faiba. Ó musolman bái bondú ól, asé de alem unor zodi añí edde one kodor gorí dóile, endilla endilla alem muúmikká Allah pake aró barai dibo. Eçé zodi ekkán ganor hól, ganor mahafil, kawalor mahafil óito, maincóre to zaga di no faittó fán lager. Allah, Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore ulamar mojlisot boi boi Allar hañsé nizor guná hata maf sai faribólla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Ela, añára imandarottú ki gora foribó? Allah Kuranor mazé imandarore Allah pake nize sobok di. Añí sobok ki diyé de Allah pake enekká fúnai di onorare. Allah Kuranor mazé formar, Bismillahir Rohmanir Rohim. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ól, zedún foijjí لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ó imandar maiyafua morotfua, Allah formadde, iman táke dóile imandarolla sairgán cis haram. Hoán cis? Allah dóri didde ayat ibá. إنما الخمر والميسر. Allah formadde, musolman óile imandarolla hotá yíanor mazé honó sonde nai, honó cuba nai. Nicá hoóde yían musolmanolla abadul abadolla haram. Nicá hoóde yían musolman maiyafua morotfuallai, gorif óileyo, tuañgor óileyo, endilla ki nohó, MP óileyo, musolman óile iman tákile musolmanollai nicá haram. Ek lombor. Dui lombor mazé wal maisir, zuwa kélar nicá zeén haram, musolmane iman tákile zuwa kélannan haram. Zuwa kéla haram. Allah Kuranot formadde, e musolmanor juwan ól, ó fordanocin maa bonain ól, murubbi keram ól, aziya musolmanor fuainde koborstanor dháke boi boi, mosjidor añcot boi boi, duanor siçot boi boi, duanor bútore boi boi. Aziya aññí duanor fuainde bel uiththé óite loi bel gole foijjonto juani ziyán asé yíanoré zuwa kélar de sokka kélar mazé borbad di félar. Allah mana gorédde nicá zendilla haram, zuwa kéla endilla haram. Allah formadde, tin lombor mazé Allah formadde, wal ansab, butor name manuci gorá, mazarot zaiyóre thiañ diya, bibinno zagat, iín gorónnan imandarollai keliyar haram, imandarollai iín haram. Sair lombor mazé wal maisir, Allah formadde zuwa kéla haram, nicá hána haram, butor name manuci gorá haram. Sair lombor mazé Allah formadde wal azlam, lothori maronnan musolmanor balega maiyafua morotfuallai keliyar haram, musolman óile lothori mari nofaribá. Mare né, yá idda óile saiyó na. Maitte maitte bouwor hamfúl mari féle, bouwor golar síyol mari diyé de. Éilla bout añára bisar goijjí de asé. Añárar hañsé aiyér uwá, huzur keén goittá endilla endilla mamala. Allah sairgán ciz mana goijjé, imandar hoódde sairgán ciz tuáñrallai haram. Fajtanibuhu, imandar óile sairwanottún basa foribó. Sairgán cizottú basi faijjó de óile Allah hóbor der, la'allakum tuflihun, toi imandar kamiyab óiba. Noóile imandar kamiyab noóibo. Nicá hána zendilla haram, zuwa kéla muúmanolla endilla haram, butor name manuci gorá, iíno haram. Lothori mari mari thiañ foicá hamon, lothori maron, musolmanollai nicánnan haram. Nicá zendilla haram, lothori mara haram. Yá mara né? Ebbe butor namor gán erot. Tinnán ham ehón bortoman zugot bicí faa za. Lothori mara, zuwa kéla, bout báiyainde nicá noháibo, thebelet háibo, en bicí nái, bout asé. Allar poigambore formadde, aññí zonor bade en ekkán zomana aibó. Ó bazi, zomana yíanor mazé manúic óle nicá bebohár goríbo, bibinno surot loiyóre, kintu nicá bebohár goríbo thík asé, nam di bodoli, bodoli bodoli nicá noó, iín biyar háidde, amiram háidde, thebelet háidde, en hoi nam firai dibo. Nodeya, iín musolmanollai sairgán ciz haram. Zodi iínottú ó maiyafua morotfua basi faijjó de óile, toi muúmen zati kamiyab. Ére bútore diyan nogoré ar diyan goré, yíayo kamiyab noóibo, nicá nahá, zuwa kéla, otóba nicáyo nahá, zuwayo nokéla, butor name manuci goré, lothori mare, e diyan goijjé de óile yíayo kamiyab noóibo. Sairwanottú basa foribó. Allar poigambore formar hádis íbar maana uggúa, ayat íbar maanar uggúa hádise gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم عليكم الخمر. Allar foigambore formadde, hotá yían cóndo nái, cúba nái. Añár ummot óile imandar morotfua maiyafuaré, añár ummotor bútore óile nicá keliyar haram, musolmane nicá bebohár gorí nofaribá. Wal maisir, musolman ódde óile añár ummotor bútore óile zuwa yó kélai nofaribá, haram. Wal kuba, kubar mana lekédde mufassirine keram ókkole, muhaddis keram ókkole, sair kuththú uggúa kéla dibar ki hoó de? Sokká yó kélai nofaribá, musolman bái bondú ókkol. Musolman ódde óile, Allar foigamboror ummot ódde óile sokká yó mari nofaribá, zuwa yó nokéla foribó, hárahári nokéla foribó. Ére bútore beggín aiccé, refot kéla, ziín zuwa kéla asé, iín musolman óile nokéla foribó. Aziya hás gorí fí zomanat iín kéla bec no hom, bout beci furaiya. Allah. Edella musolman bái bondú ókkol, añí edde zodi kamiyabir fotót zaito mone hoódde óile, duniyai edde ahératot mane kamiyab óito mone hoódde óile, Allah hoiyé de ín ziín nogoittó hín nogorá foribó, goittó hoiyé de ín gorá foribó. Yían nogoittó hín bec gorír, goittó hín ebbaró nogorír. Mosídor mazé manúic beci né duanot manúic beci? Duanot manúic beci. Ei hísafe Allah goittó hoiyé de namás foríbolla hoiyé, maincé noforé. Allah goittó hoiyé de ín maincé bad diyóre Allah nogoittó hoiyé de ín goríbo. Eilla namola musolman honódin kamiyab noóibo. Eilla namola musolman kamiyab óito no. Ayat ibár ekkán cán nuzul asé. Baiththá gorí hoiyí onoráre. Hozorot Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhu, ibá hodún meheman dawot diyé nizor górot. Dawot donor bade yá nicá hálal accíl. Hái faittó. Añára den góror mazé meheman dawot dile, e hána di bade ailfani, kuk, tetoi, bibinno ciz nodi ziya, ín dito. Donor bade ítara nicá ticá hái bade bóle hotát gorí mogorifor thaim ói giyé goi. Ela nicá háiye de eçe bútottún uggúa maincóre imam banai mogorifor nomás forat diyé, ekká dikká nobil bilai. Eçe mogorifor nomásor mazé imam sábe kerat ibá foijjé yá, قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون. Ibá foijjé. Eçe foredde óile ibár maana óilde nobi hoóide kafer ókkolóre, tuáñra zibá fuñza goró ín añára nomani. No maniyó, kiyamot foijjonto ín erikká fíriyó nosai. Maana endilla ek, kintu قل يا أيها الكافرون, ibá fori bade las zagar mazé eén hoi félaiye, matá cokkor adde eçe, matár demak thík nái. أعبد ما تعبدون, eén hoi félaiye. Ó kafer, tuáñrare hoóidde, tuáñra ze Húdare manor, ziínore manor, añáro ín manir. Eén loi giyé maana. Etor mazé foigamboror dorbaror mazé ayat ibá nazil óiye. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ól, imandarolla aijja tui huciyar. إنما الخمر والميسر, imandarolla nicá keliyar haram, aijja óite nicá bebohár gorí nofaribá. Aijja óite nicá bebohár gorí musolmane. Nicár loi bade zuwa yó kélai nofaribó, zuwa yó haram. Butor name manoci gorá haram, lothori maron nano haram. فاجتنبوه, ínottún muuminottún basa foribó. لعلكم تفلحون, toi imandar musolman Allar nozdikor mazé kamiyab óiba. Noóile kamiyab óito no. Musolman bái bondú ól, ayat ibár maana ar uggwá hádise gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله بعثني رحمة للعالمين. Foigambore formadde, 63 bosór zibonor mazé honódin misá hotá nohó. Allar foigambore formadde, añáre duniyair mazé di feçáiye dé, tamam duniyar muhlukollái rahámot banai di feçáiye. Subhánallah. E musolman bái bondú ól, cúde rahámot banai di feçáiye dé no, aró ki hoiyé hoibar Allaye, وأمرني ربي عز وجل. Rahámot banai duniyair mazé di feçáiye, di feçánor baade Allah añáre aró ekkán hókum goijjé dé, بمحق المعازف والمزامير. Duniyaittún nas gan edde endilla dhul tabalar awasore, natto maiyafuaindóre duniyaittún mithaibálla Allah pake añáre duniyait di feçáiye. Nas gana, dhul tabala, mijilongor talore duniyaittún mithaibálla foigamborore duniyair mazé di feçáiye. Yíano hókum goijjé. Rahámot banaiyé thík asé, kintu hókum yían yían goittó hoiyé. Allah formadde, endilla nicá hána, zuwa kéla, botor name manuci gorá, lothori mara zendilla háram, musolmane gan fúnon, gan goón, gan ín ar zone faldhai don, ín keliyar háram. Ín háram musolmanolla. Allah Kuranor mazé formar keén háram, ومن الناس من يشتري لهو الحديث. Ó manúic zetará hodin misá kaháni kini aníbo, memorir mazé bori aníbo. Kiyólla? Musolman bái bondú ól, بغير علم, nozaniyóre, ليضل عن سبيل الله, maincóre gumra goríbolla, nomás foredé maincóre nomás foitto nodibólla, toblig goredé manúic toblig nogoríbolla, endilla misá misá hodin kaháni kini aníbo. ويتخذها هزوا, azan dile mobail bondó nogoríbo. Alem ókkole dawot dile, amir sáb ókkole dawot dile thatthai mozaki goríbo. Hoto musolli kuwalor torgattí forgói añár húdar aññí juwab diyóm, eén hoi juwab dibo, mozaki goríbo. Allah formadde tarár hóbor, Allah hoider, أولئك, endilla manúic únore, لهم عذاب مهين, kiyamotor maçor mazé dordonak azab dibo. Misá hotá, Allar ki misá naki hásá óibo? E musolman bái bondú, Kuranor hotá misá nái, honíkka cóndo goijjé dé óile imanor mazé nuksan óibo. Yián to mana ayat ibár ekkán cán nuzul asé, Nozor ibnu Háres hoi uggwá Mokkar zobinot foigambor loi dur dur zille manúic accíl, fisá fori táito de. Allar foigambore zodi Kuran Córif telawot goille, itar zedún niki fulic ól asé, itar loi mile de manúic asé, itar fokké manúic asé, un beggún foigambore Kuran telawot gorile, beggún Allar foigambore ze górot telawot gorer, sairó dhákottún foigambore telawot gorer din fúinto zaito. Ite hoódde ki gorér mamala? En goitté goitté añár dolthiya hon óiba loi zaibói ni? En itattú hásot táki. Dhoór nama, dhoór nama manúic beggún mataiyé. Hoóde tuáñrare mataiyé de mitingot ekkán moksód asé. Hoóde ki? Moksód yián óilde Muhámmod zibá ehón añárar zukor mazé aiccé, íbaye añárar baf dadainnar dormoré misá dormo hoór. Kintu misá dormo hoódde thík asé, íba eggúa Kuran telawot goré dé. Íba telawot goríle añárar dun faijja manúic, bollokor manúic asé, añárar andháre zedún manúic asé, beggún Muhámmode telawot goríle fúinto za. Eén goitté goitté manúic beggún hárai félaiyó. Yá keén goijjó? Nozor ibnu Háres hoódde ekkán naiyari goijjí, bout din óite bafidde Muhámmodor dorbarot Kuran fúinto nozaibólla, ekkán aññí demak gúraidde bicí deri ór. Hoóde yián ki? Aññí Rumot, mulke Cámot, bibínno Fáresor mazé hoor, bibínno códorir malalla zai. Eçé zaide eçé bibinno duanor mazé futi gade fúni maiyafuainde nas gan nasi nasi, dhas gorí gorí gan hodin gade fúni. Endilla zodi hoggúa maiyafua añárar decór mazé kini aní dóile, Muhámmode zettór mazé telawot cúru goríbo, añára nas gan cúru goríyum, ektór mazé Kuran fúnto no zaibo, manúic beggún nas saito aibó. Eén hoi plan uggúa goijjé. Zettór mazé plan goijjé, musolman bái bondú ól, eén bortoman zugot mazé yó, yór mazé zodi ekkán ganor hól kúlile, eçé ekkán waz fora dile hoçé beci óibo manúic? Eçé beci óibo. Etollá Nozor ibnu Hárese enti zai bóle hodún gan gade maiyafuain aníyore poigambore telawot zettór mazé cúru goré, ite bóle aró thatthai mazza ki goré, ويتخذها هزوا. Allar poigambore telawot goríle ite dhoóñr dhoóñr gorí gan bazana awaz dhoóñr dhoóñr gorí de, poigamboror tecera. Allah tabaraka wa taala zettór mazé ite ham ín cúru goijjé, sáñte sáñte ayat ibá nazil óiye. ومن الناس من يشتري لهو الحديث. Ó manúic zetará misá mittá kaháni hodin kini aníbo, bidecóttun gan bazana, manúic ólore gumra goríbolla no buzíyore, Allar poigambore zettór mazé telawot cúru goríto, ite gan bazana cúru goríto, manúic Kuran fúnto no zai, beggún gan fúnito. Allah formadde ite zettór ham yían goijjé, أولئك لهم عذاب مهين. Kiyamotor maçor mazé taré dhabol azab diya zaibo, ehanotor azab gorá zaibo. Muhin mani yát dubare beijjotir azab ar nái, endilla azab dibo. Allama Senaullah Paniputti rahmatullah tafsire Mazahir mazé lekér, zedún manúic óle gan bazanar obostár mazé manúic mora zaibo, touba sára mori giyé dé óile, Nozor ibnu Háresor dustó banai manúic ólore jahannamot dibo. Eçé añí MP sáfor fua, añí mufti sáfor fua, añí muhaddes sáfor fua, añí amir sáfor fua, eén hoilé ahérator mazé no solibó. Eçé ín no solibó. Musolman bái bondú ól, ayat ibár mana uggwá hádise gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar poigambor formadde, لا تبعوا القينات. Tuáñra gan gade maiyafuain no kinnó. Biya goríbar cómot Rosulor torika bóle adai gorédde. 5-6 din age nattor dol hodún aní, añctho duwá tinnwá dhul aní, atrafor maincóre gúm zaito no zedde. Dhum, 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 Indu farar moto. Ere, musolmane kendilla ói bazi, biya kengori gore, keén keén goríle Allar Rosulor torika adai óibo de, ín no zane de. Etolla na mac dui mac forba zagói hami, óre guccí loi, bore guccí loi, matamati di, sirasiri, bisara sare bon no dóre. Musolman bái bondú ól, Allar poigambore formadde, tuáñra gan gade maiyafuain no kinnó, ín besa kina no goijjó, ín kini no ainnó górot, maincé hoctó faibo. Engori dhul baijjá de yíantu alemor gór asé, hafezor gór asé, imam sáfor gór asé, bibinno nomazi maincór gór asé, maiyafuainde tahajjud foribó, bura maincé tahajjud foribó, moloi sáb tará tahajjud foribó. Raite raitbó zodi uggwá musolman bái ar uggwá musolman báiyore hoctó dedde óile, gúm zaito no dedde óile, ibáre tahajjud fori no faribó, tahajjud goli zaibo, tahajjud foijjé de ibár zedin ebadot goli zaibo. Gan bazana diyóre, nattor diyóre gúm zaito no dedde, manúic ibáttun dhabol guna óibo. Musolman bái bondú ól, Allar poigambor no kiniba, ولا تشتروهن, no besiba, no kiniba, no besiba. Allar poigambore formadde, ze honíkka endilla gan besa kina goríbo, filim besibo, gan besibo, Allar poigambore ki hoór? Ahérittu hoibo, ولا تشتروهن, no besiyó, no kiniyó, ولا تعلموهن, gan no cíkaiba, no cíkaiba. Yá cíkan né? Bout zoner bibinno cílfi óle, bibinno añárar singar óle gan gaádde hodún nái yá? Koumor fuain borbad zati beci din no laibo. Ankorib hañsáiye. Dawot diya no foribó, oinno zatittú oneggana zaibói de, eçe na dormo yián gom beci. En hoiyóre fara zaibói de. ولا تعلموهن. A musolman maiyafua morotfua, nizor fuaindóre gan nize no cíkaiba, nize no cíkaiba, cíkibálla fuaindóre yó order no goríba. E musolmanor juwan ól, murubbi keram ól, bout endilla murubbi ókkolor fuainde gan gai gaiyóre, gan gai gai nizor femili soladde manúic asé, zedune gan bazanar thiañ bebohár goríbo, in beggín nicár dhikka haram óibo. In nicá zendilla haram, héndilla haram. Kuranor tofsir kúli sailé beggín faa za. Bout manúic óle, alem ulama ekram ókkole zodi Kuranore fat fat gorí buzái dedde óile, ete bout zone attack gorí aiyé. Musolman bái bondú ól, attack goródde no. Aidde ailla kiyamotor maçor mazé zedune gan bazana gaibo, alemor hotá no manibo, kiyamotor maçor mazé beggún mujrim bonibo. Allar hañsé dóra háibo. Ek lombor mazé no kiniba, no besiba, no cíkaiba, ehón cíkan né? Ere bout Facebookor mazé bout fuain lotte, totor fuain na. E kittú lite adi di hore duai kunuttú fusár gori saiyó na. Añí no hoito sai diriya. Toi duai kunut no aiyé, attahiyatu no aiyé. Endilla fuain de, bout gan ek kuttú lite adi di hore di. Ere hoto zone video gore de. Nattor dol kúllodde né, musolmanor juwan. Kemor mazé nattor dol kúllodde. Gan gai gai zibonor mazé dec lot no faibo honodin. Gan gai gai dec lot fa niki? Musolman bái bondú ól, dec lot faito mone hoódde óile Allar hókum, Rosulor torika mutabek sola foribo. Matár sul óite thegor nok foijjonto Rosulor torika aiccé de óile tuáñr roger acá, kecome kecome, pocome pocome, kecor gujja gujja, Allar muhábbot faa zadde óile, endilla muhábbot ola manúic 10 mujahed bonile Allah házaror uottú zitaibo. Gankur, nicakur, zuakur, inor zoriya Allah honodin kamiyab, decore kamiyab no gorí. Zuole, zua kélar, nica kélar, endilla nica hár, gan bazana gorí, indóre ar tula de ditará, duniyar mazé tuli de ditará, duniyat social mediat tuli de dóne. Zedún gan wagera goródde manúic ól asé, zedún añárar juwan báiyain ól asé, ó báiyain ól, aidde ailla kiyamotor maçor mazé fottóm lor sual goríbo, tor umor gán hoçé hoçé hosái, en hoilé Allar hañsé házir ki diyum de ya? Dui lombor mazé sual goríbo, tuáñr juwani gán hoçé hoçé hosái. وعن شبابه فيما أبلاه. Juwani hoçé borbad diyós. Gan gai gai bijili gottal loi goijjó de, kintu poigambore mana goijjé. ولا تعلموهن. Gan no cíkaiba, no cíkiba. Ekzone gan gar, házar zon borbad zar goi de. Ekzone gór nosto, sobai dukko fai. Bura burir bekkúa mokula. Ekzone bole gorib nosto, beggúne hosto faibo. Ó bái, biranir mazé kerasin olfo foille ói zagói. Há fore né? Musolman hodin biranir moto. Musolman hodin birani kiyólla? Biranir zendilla dam asé, musolmanor héndilla dam asé. Musolmanor bútore zodi Allar naformani ektu dhúkai dóile, biranir mazé kerasin foille zendilla borbad zagói, musolmanor maiyafua morotfua endilla borbad zaibo. Héndilla borbad zaibo. Tin part céc. No kinibo, no besibo, no cíkibo. ولا تشتروهن. Besa kina no goribo de hono hor, no cíkibo. ولا خير في التجارة. E gan besa kina in Allar poigambore hono ze honikka sodori goribo, inor mazé borkot no óibo. Íñc dóri bebsá goillé ki noóibo? Borkot noóibo. وثمنهن حرام. Allar foigambore formadde, nattor dolor thiañ, nas gai gai, nasi nasi ze thiañ lor, gan gai ze thiañ lor, Allar foigambore formadde, keliyar haram, ze honíkka éilla harami thiañ nizor jisimot boribo, tállai jonnot haram óibo. لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Allar foigambore formadde, zar jisimmanor bútore zorra borabor harami ciz golibo, jisim yián jonnotot nozaibo. Bout zor hoó, jisim mane nagi to gola foijjonto yián jisim. Hoódde yián zaile zaibo, ar théng gola diyum de jonnotot. Han thaile kiyó zagói? Mató zagói. Jisim mani córil guñça. Ze honíkka feçor mazé ektu harami ciz boribo, háibo, jisim yián jonnotot nozaibo. E musolman bái bondú ól, ar uggwá hadisor mazé foigambor formadde, يمسح قوم في هذه الأمة في هذه الزمان في آخر الزمان. Allar foigambore formadde, kiyamotor maçor mazé kissú maincór, moribar age age kiyamotor maçor mazé zaile kissú maincór bóle cúor cókol bodoli félaibo, cókol bodoli félaibo Allaye. قردة وخنازير. Musolman óileyo, musolmanor bollokot tákileyo, musolmanor farat tákileyo, kissú maincór cehera bóle banoror cehera de, cúoror cókol bonibo. Allar foigambor formadde, añár ummotor bútore óibo éilla manúic. Omá? قالوا يا رسول الله، أليس يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله؟ Ya Rosulallah, ítara Allar uore iman no aníbo, onor uore iman no aníbo? Foigambore hoódde, قالوا بلى. Rosule hoódde, aníbo. يصومون ويحجون ويصلون. Tará namás foribó, hój goríbo, Romzanor ruza rakíbo. قيل فما بالهم يا رسول الله؟ Tóu ki ítarar cókol bodoli zargói hoóde saidde. Namás forile, ruza rakíle, hój goródde óile, tóu ki cókol bodolibo? Allar foigambore formadde, قال اتخذوا القينات والمعازف. Foigambore formadde, añár ahéri zomanar ummotor bútore nomás foróiya, ruza dóriya, hój goróiya, hój goilleyó, ruza dóilleyó, nomás foilleyó, ze honíkka gan bazana fosón goríbo, mobaile mobaile gan rakíbo, gan bazana saibó, filim saibó, e obostát mori gilé goi, manúic kiyamotor maçor mazé banor edde cúor boni uçíbo. Zedún manúic banor edde cúor boni kiyamotor maçor mazé házir óibo, Allar foigambore formadde, inore oneggane taráre jahannamor óine istekbal gorí gorí jahannamot loi zaibo. E musolmanor juwan ól, ó gan basa, endilla gan wagaira goródde musolmanor juwan ól, ulamaye keram ókkolottú hono onorálla hásot bugz asé de no? Musolmanor fua ken jahannamot zaibo? Allar foigambore zendilla ummotolla fikir goijjé, foigambore 2-3 din foijjonto uas tákito. Feçor mazé fattór baindil foigambore, sáhaba keram ókkol uggwá baindile foigambore duwa bainde feçor mazé. Musolman bái bondú ól, Amma Aisha Siddika formadde, Allar kosom gorí hoidde, añár góror mazé 1 mac, 2 mac foijjonto lagatar sular mazé oin no de de, en zomana guzori giyé. Kiyólla hoi faro né? Allar foigambore ummotor bafa sinta goitto, góror hóbor no loito. Héen gorí ummotolla bafa sinta goijjé de musolman bái bondú. Endilla ummote, foigambor sallallahu alaihi wasallam zettót mazé, biyarar mazé foijjonto moroze motor thaimot, 13 din foigambore, hadisot asé de, 13 din ba 14 din, Allar foigambore biyarar mazé hosto fai. Allar foigambore zettót mazé en bafe ocúk ói giyé goi, húñc demak thík nai. Ettór mazé foigambor 1 sát baade, gónta 2 gónta baade, gúmottún engorí biyaramottu ekka seton óito. Fottóm cúrur mazé Amma Aishar eilla hañdor mazé hát di, Amma Aisha Siddikare hoitó de, "Ó Aisha, أصلى الناس، maincé nomás foijjé né?" Foóila cúrut ki hoitó de? أصلى الناس، maincé nomás foijjé né? Musolman bái bondú ól, aziya házar házar manúic óle duanor siçoré fosón gorílam, ó bazi, rastar cízoré fosón gorílam, waifer zagaré fosón gorílam, leftinor tokóre fosón gorílam, Allar gór mosjidoré fosón nogoillám. Cúkkurbaror musolli boni giyé de bicí manúic asé. E musolmanor juwan ól, kuthi futhir malik óileyo, ganaiya duan tákileyo, cónna cuduri goilleyo, kuthi kuthi, 20 thikal, 25 thikal, endilla bossa bossa cónna tákileyo, cónnar malik zodi Allar hókum Rosulor torika mutabek no soledde óile, morile mottor manúic ónottún jahannamot za foribó. Ene biyuc Rosul, amattá tan faito, أصلى الناس، maincé nomás foijjé né? Rosule moroze moutor thaimor mazé nomásor hotá fusár goijjé, musolman bái boin. Endilla nomás házar házar bout manúic óle bollokor mazé 80 gór, 70 gór, 100 gór, 50 gór asé uá. Kintu 20 zone nomás forer, ar gune nomás noforer. 100% maincór mazé 20% maincé nomás forer. 80% zodi nomás noforedde óile, benomazi manúic bicí óile, illa koumun, endilla musolman honodin kamiyab noóibo. Arkanor zobinottú kiyólla duñrai diyé de hono musolman bái bondú ól? Arkanor zobinot táki de musolmane Mogor tabbigiri goijjé, musolmanor fuare cítkale obade uidda muidda fanir mazé mela mari mari bicí hoctho diyé musolman bái bondú ól. Nomazottú dure giyé kafer ókkole bukot bazai loiyé. E Arkanor zobinor musolmanor, tuáñrattú zobin no laibo, mosjid no laibo, modorasa no laibo, tuáñrattún kiccú no laibo, kiccú gorá no foribó. Zettór mazé añára naformani gorór, tuáñrare fáror mazé zibon goráiyum. En hoi Allah decóttu bair gorí diyé. Mosjid lager hó, ettór mosjid. Dui hátar, cúkkurbar din aiyé diri. Mosjid kelaito. Etolla Arkanor zobinor mosjid beggín munhadam, modorasa beggín ekkebare fura di félaiye. Allah muhábbot goré de, imandarore muhábbot goré. Kafer ókkole Allah muhábbot goré. Goré Allah pake banai hísafe, musolmanore muhábbot no goré. Allar banaiya bonda hísafe Allah muhábbot goré, kintu imandarore muhábbot Allah kiyóre no goré. Allah Kuranor mazé formar, "إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها." Ó bonda, bála ham goille tuáñr faida, bura ham goríba, yián tuáñr faida óibo, ziyán mone hoó yián gorí faribá, tuáñr ektiyar asé. Mane ziyán mone hoó yián goró goi. E musolman bái bondú ól, aijja Allah pake mana goijjé de ham yián zodi añára no goittám buli, goittó de gorítam, añárattún rifuzi zibon gorá no foittó. Poigambor zettór mazé Mokkattú Modina hijrot gorí giyé, Allah tabaraka wa taala sáhaba keram ókkolore bicí din no raké, 8 bosóror bútore nizor decór mazé amattá wafes loi giyé. Kiyá? Ítara zai baade edin añára nan duan wagaira bibinno cizor ikká laloc no gorí, age imanor mehénnot goijjé, 2 bosór goijjé. Mumin zedún sáhaba keram ókkol Modinabáci asé, beggúnore bukot bazai, tuáñra age nomás cíko, nomás foró, dawot do, beggún 2 bosóror bútore banai baade, yar baade hoó de ela zuddot gile kamiyab óiba. 313 zon zettór mazé giyé Allah Robbul Izzote házar ottú zitai diyé. Alhamdulillah. Zitai fare dibo honnúa? Allah. Kintu añár matár sulóitor théngor nok foijjonto Allare ontoror bútore zaga diya foribó. Allare zodi ontoror bútore boithók di dile musolman báiyain ól, azan dile eddúr ziyóto cíci teri nomás fora foribó. Ó musolman bái boin, musolmanor fuain ól asé de, azan dile ken gan bondo no goré, óde óde ki ki hodin kelai kelai táke. Azan dileyó hodún bout góror mazé hoziya di di táke, gan bazana fúni fúni táke, zetodin cícin górát tákibo, Allar naformani górát tákibo, koum ín honodin kamiyabir hásalot no faibo. Gan bazana fúnon nan ekka ekka hótini bicí hóti ekkán gótna fúno. Uggúa bóle Rousor dustó, ar uggúa Jiddar dustó. Rousor dustó de Jiddar dustó dunúa bon dustó. Ziddár dustó bóle bicí Allahwala, ibáyo Allahwala, dunúzon boniriya tablig gorí gorí táke. Rousor dustó zibá asé, ibár éçe zaite mazóttu ekkán doriya farai za foré. Allar hókume bóle, Rousor dustó zibá asé, ibá duniyaittú entekal ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ibá biya goijjé dé bóle uggúa bicí ronsoinga maiyafua, duniyadar maiyafua. Ibá hoódde añár gán dui tala kuthá, foittó góre góre TV asé, mobáil asé, añárar uggúa mobáil loi dóna. Fua uggúa donóinna mikká dhoóñr óiye. Toi ibáye hoódde, hé, íin Allaró mana, añár góror mazé háir borkot no óibo, íin goillé gom no óibo. Bouwe hoódde, tuñí zodi añáre TV edde ótoba mobáil loi no do, tuáñlla cómcar no goijjóm, tuáñlla zibon no goijjóm. Endilla Allahwala maiyafuain asé dé, íin Allahwala náki duniyawala? Allah. Toóu bouwalla bicí muhábbot cúndor hísafe aní diyé bóle hámas. TV uggúa aní diyé, ar zamai zodi tin din no gile, nomás foitto gile, bibinno ham goitto gile, dawot dito gile, ítara bóle hóbor sangó sibi sibi maa fua dunúzone. Olfo thaimor mazé, Allar bonda Rousor dustó ibá mara giyé. Ela Ziddár dustó saite kitabi hotá íin honó ete banaiya hotá no. Zai, saite giyé, saite cúndor gorí kofon dofon di aigiyé. Dustólla dustóttun bicí muhábbot asé, bicí hañder. Ekzonolla ar ekzonottú zodi muhábbot foredde óile, doriya no mane dé, tufan no mane. Añdáror mazé gile zun zulai zodde dé, éçe ódde font deké bóle. Allahu Akbar. Muhábbot hodin boro hotá. Zaire hañdi hañdi nitté dé éçe, ó Allah, añár dustó ibá, añár fuare añí zetóu cilla hárilam, nesaf hárilam, tin dine háliyam, ibáye óin goijjé. Kintu ibár foribattú bicí solasol bicí hóraf. Ó Allah, tui ibáre ki cántit raikkós náki ocántit raikkós? Gúm giyé dé cópnor mazé dekédde, Allah tabaraka wa taala añár Rousor dustó ibáre koboror mazé bicí azab gorédde dekér. Nauzubillah min zalik. Dustóttu fusár gorédde, ó dustó, ónore añára mone mone tháijjilam dé, ónore dofon dibar cáte cáte Allah koborore jonnotor bagiza banai dibo, eén mone goijjílam. Kintu tuáñr eén obosta ká, eén ken azab soler? Ó bondú, dilor hotá háre hoitám, góror mazé añár bibire rettór mazé uggúa TV loi dilam, añáre dofon di baade adá gonthá ba 2 gonthá haindil dé, yar fore añár muhábbot bad di, TVr muhábbot íbattún bicí ói giyé goi, íba TV saát dóijje. E yíanor zoriya añár fua edde zettór mazé añár bibiye TV saát, yíanor zoriya Allah pake koboror mazé añáre azabor mazé raikké dé. Ó dustó, tuñí zodi eén hotágan zodi añár bibire edde fuaré hoi faro, añár fua edde bibiye zodi TV no saát dóile, toba gorédde óile, Allah pake añáre azabottún halasi goríbo, kobor azab maf gorí dibo. Gúmottú tán faiyé dustó, foóñitte sóore garí loi ekebare dustór barit giyé. Góror mazé zai, e añár dustór mazé hon asó, eén hoi mottor fua duñri neille, yá, e bóle TV sar. Ó futtuinna, toré dekíle añár ódor fuar moto lage, añár dustór fua óileyo añár fuar moto no né. Tor bafore koboror mazé eriyóre tuáñra TV sódde né, tor bafor hóbor zano né hoó sai. Ó ma, dhoó bazi, añár bafor hóbor ki? Añí cópnor mazé deikkí dé tor bafore tuáñra TV sónor zoriya Allah pake bicí azab gorédde dekílam koboror mazé. Fírista ókkole, ó bazi, íbar niyác félai no fare, mane íbare azab gorédde dekílam tuáñra TV sónor zoriya. Eén hoi mottor fua óile toratori TV wala óile ekku asare diyan gorí félaiye. Ó Allah, TV sónor zoriya zodi añár baf koboror mazé hoctó fadde óile, Allar kosom gorí hoidde, Aijja óite moot foijjonto añár góror mazé TV no, honó mobail no golaiyum. Mobail edde TV golat dóile Allah naraz óibo. Zedún ekela uccí nizor maa baf koboror mazé dofon dibálla musolmanor juwan, bafor bisánat boibo ken feelings ór bazi. Bafe nettille balucor mazé yiántuno tor bafore dofon diyódde bazi. Yiántuno tor bafore kofon coraiyóre koboror mazé niyódde. Ek bisánar mazé neçi feelings ódde musolman báiyain ól. Tui kó duniyair mazé cántir sáte solor, tor bafore koboror mazé azab gorer. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duwa sahabi loi ek zagar mazé bóle zar. Hóde Zaid rodiyallahu taala anhu fúañti asé, Zaid bin Hares. Zaite zaite ekkán elakar mazé giyé, saádde bóle ek górottún gan gaádde awaz aiyér. Eçé bout rati aiya, bout zone gan gaa, kúcir gan gaa de. Gan gaa de, yá e bóle endilla kúcir gan gaádde ek górottún awaz aiccé. Allar foigambore formadde, ó añár sáti ó, inde awaz eddin ki thári sóse, hóde ganor awaz. Foigambore formadde, "La salata lahu, la salata lahu, la salata lahu." Tinbar goijjé foigambore. Ítara nomaz foijjé din, nomaz kobul no Allar hañsé, ebadot kobul no, ebadot kobul no. Foigambore tinbar gorí hoiyé, zodi nomaz zodi kobul óito, nomaze Allah naraz óde hamottún Allar bondare ruki rakíto. Iín Kuranot asé, "Innas salata tanha anil fahshai wal munkar." Háñti nomaz hoódiyane Allar bondar nomazor dhikká foródde óile tamam Allah naraz óde hamottún Allar bondar nomazi maincóre ruki rakíbo. Ibá nomaz foijjé de yó, nomaze ruki no raké de, nomaz nomazor dhikká no foré de tálla. A musolman bái bondú ól, gan hoóde íne nomazottún ruki raké. Gan fúni nomaz foríle mukammal bábe sóab no faibo. Ganoré delete gorí Allaré boithók di ekhlase nomaz foríle manúic íba nomazor furussaf sóab faibo. Musolman bái bondú ól, sairgá hamottú basó, nicá hána, zuwa kéla, bútor name manúici gorá. Musolman bái bondú ól, lothori mara, iínottú basíle Allah formadde, "La'allakum tuflihun", tuáñra kamiyab óiba. Zodi tou kélor, zuwa kéla, sokka kéla, iín kélat dóile, Allar foigambor ar uggwá hádisot formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لعب بالنرد فقد عصى الله ورسوله. Allar foigambore formadde, ze honó maiya morote sairkúththa óiyore sokka kélaibo, maiyafua kélele maiyafua, morotfua kélaile morotfua, Allah de Allar Rosulor naformani goijjé. Allah de Allar Rosulor ki goijjé? Naformani goijjé tará. Ar uggwá hádisot formar, "من لعب بالنردشير فكأنما ذبغ يده بغير لحم خنزير ودمه." Allar foigambore formadde, honó uggwá maincé zodi zuwa kélat dóile, sokka kélat dóile, íbar hát yían bóle endilla nafak óibo, zendilla cúor uggwá zoraiyóre cúoror gusto rokto bóraile zendilla át ín nafak óibo, zuwa kéloiya, sokka kéloiyar hát héndilla nafak óibo. Duniyar zedin Allah pake faní diyé wa, ín beggín loi duliyé bóle, hát yían fak no óibo. Duanor siçot kélaile duan nafak óibo, siç nafak ói zaiboi, gór nafak ói zaiboi. Ín fak óite tuáñttún touba gorá foribó. Ki gorá foribó? Touba, touba. توبوا إلى الله توبة نصوحا. Touba goillé Allah bóle bondar gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Hozorot Umore elan gorí diyé dé, ayat ibá fúni. Honókiya zodi nicár botol dekíle dé, goddana loiyum dé direct. Ó Allah, Umor beci guccála, ziyán hoó yían gorí félaito. Umor Faruk nam accíl. Ek zaga be zar bóle, bilor mazóttu, gola sírattu uggwá manúic bóle nicár botol uggwá laiyé. Ó Allah, Hozorot Umore dekkí, dekkí mottor forane ziru ziru gorer, hode mari di félai baijja, kotol gorí dibo. E durottí ammá de nicár botol íbar ekkán bóle hoor belaiyóre botol loiyé, bolor tole loi félaiye. Mone mone touba goredde, ó Allah, nicár botol zettór mazé loilam, Hozorot Umor zodi nicá diyan dekíle ehón mari felaibó. Ó Allah, tuáñr hañsé touba gorídde, azi óite nicá no háiyum, nicár ikká no saiyum. Allah, tui ekká nicár ekká bodoli de. Asé de nicá. Hozorot Umor muúntu foijjonto engori hafor. Hé, bonot tuli beki hoóde botol de. Kiyór botol? Hoóde ín dud ze. Hoóde dud ká bonot tuli uçé hoóde, bonot tuli de hoóde bicí gorom de télla, engori bonot tuli loi de. Neelai saádde Allahu tabaraka wa taala. Engori Hozorot Umore kúli saádde bóle, nicáre Allah tabaraka wa taala gorom dud banai diye. Alhamdulillah. قادرا قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Nicáre modú ar dud banai di fare de íba hon? Ei musolman bái bondú ól, fordanocin maa boin ól, Ruáingga musolman ziri rifuzi kemfor mazé asé, inore decóitta banai di fare de íba hon? Decóitta banaite ki gora foribó? Allar hókum, Rosulor torika mutabek soli, Allar logoitín no gora foribó, goitto hídin gora foribó. Goijjí de gunáttu touba gora foribó, muúmikká gunár ikká diyan no diya foribó. Toi kamiyab óiyum de. Musolman bái bondú, Allah formadde, sairgán cizottú basó, kamiyab óiba. Ki óiba? Kamiyab óiba. Cóitan ar yar ayator mazé formadde, إنما يريد الشيطان, cóndo sára cóitane saá de, erada goré de, أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. Maincór dormiyan, imandaror dormiyan mazé hoijja lagai don, bugzo lagai don, ducmoni gorí don. Kiyór zoriya? Nicá de zuwa kélar zoriya Allar bondar muhábbot na bondutto siri zaibo. Keén siri zaibo? Hozorot Saad rodiyallahu taala anhur bóle, uggwá Ansari sábe ekkú barir mazé giya uñçór añçí ekkán matá fari dil. Ayat ibár cán nuzul asé kiyólla, nicá ere matá cokkorar mari diyé bóle bari, etókka matos koi. Allah formadde, aijja óite nicá háram, tuáñra nicá no háiyo ar. Mana gorí diyé Allah pak. Nicá hónor zoriya, zuwa kélar zoriya bondutto siri zaibo. Yar fore zai, ويصدكم عن ذكر الله. Nicá de zuwa kéla ine Allar zikirottú duri gorí féla bondare. Keén? Nicá há de manúic un dhulile azan fúne na, nuwás foittó aibó falla na, nuwás foittó no aibólla mana goijjé nicá há de ítara kiyá? يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. E imandar manúic ól, nicá hái mosóil no goilló. لا تقربوا الصلاة, nomazor hañsé no zaiyó. Dhul fóor óile téla nomazor hañsé no za de. Ei, añára imandar hoiyé de nomazor hañsé no zaito mana goijjí. وأنتم سكارى, yián no hoó matta. Nicá hái no zaito hoiyé de matta. Yián no hoó, ítara uwá hoiyé de nomaz fora foribo. Ítara ín nomaz no fore. Allar bondare Allar zikir, nomazottú de zikirottún dure goríbo. فهل أنتم منتهون. Ekkán tó no basibá na, Allah formadde. Edin niyamotottú guccí siri zargói de óile, bou zamair dormiyanor mazé muhábbot no táke de óile, zuwa kélar kélar thiañ beggún arai félaiyé. Bas, bou hoódde, tui etó mat hon táidde? Hé, etó no matis. E hoi, suk tuk lal ói giyé. Hotá hoódde ni, raitbór zuwa kélai edduwa, bou loi hoijja di félai. Muhábbot ra zibon siri zaibo, ze niki zuwa kélaibo, ar kélaibo. Muhábbot ra zibon siri zaibo. Nicá háile mottor muhábbot ra zibon siri zaibo, Allar zikirottú duri zaibo. Cóitane saá de yián. Endilla musolman bái bondú ól, Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore Allar hókum, Rosulor torika mutabek soli duniyait zai faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Incállah no faribá ze? Hás gorí fi zamanar mazé zedún manúic óle endilla gan wagaira Allar naformani gorer, iín zetodin duniyar mazé baki tákibo, Arkanor zominor nam dóra no foribó. Arkanor zominot zan. Allar poigambor di feçáiye de gan bazana, dúl thabala mithaibálla Allar Rosule di feçáiye, yían dinottú din barái de. Allah añára onora beggúnore Hás gorí musúlman bái bondú ól, ó musúlmanor juwan ól, Allar hókum, Rosúlor torika motó solibólla cesta goró.